¿Qué se pierde realmente cuando una mujer no puede dar vida a su cuerpo o su valor? Catalina tenía tierra bajo las uñas, pero luz en los ojos. Sus manos cavaban con firmeza, no como quien busca frutos, sino como quien entierra antiguas vergüenzas. A su lado, una criatura de ojos oscuros la miraba en silencio. Tenía el cabello enredado, las mejillas manchadas de barro y los labios secos de tanto esperar. La llamó mamá, con la naturalidad de quien nunca aprendió a mentir. No había sangre entre ellas, ni apellido compartido, solo un lazo hecho de gestos pequeños, una taza de caldo tibio, una manta tejida con cuidado, un canto susurrado en medio de la noche. Los del pueblo decían que Catalina había llegado sin nombre y sin propósito, que su vientre era una promesa rota, un jardín seco, sin semilla, y sin embargo, era en sus dedos donde germinaban las flores más persistentes. Era su silencio el que calmaba a los niños que no recordaban de dónde venían. A ella la llamaron inútil, una carga, una vergüenza para una familia que medía a las mujeres por la sangre que podían entregar. La escondieron, la ofrecieron, la enviaron lejos, como quien se deshace de una vasija agrietada. Y a él nadie lo llamó nunca. No tenía historia, no tenía palabras, solo miraba la tierra como si en ella pudiera leerse el pasado de los que ya no hablaban. Catalina no fue madre por mandato de la carne, ni por el peso de una cuna. Lo fue porque un día alguien la llamó mamá, y su corazón no tuvo más opción que creerlo. El día en que Catalina dejó de ser una promesa ocurrió sin gritos ni despedidas. Fue un almuerzo de domingo, con mantel de lino y vasos de cristal. Los cuchillos resonaban contra los platos, como si marcaran la sentencia. Su madre hablaba de las lluvias tardías. Su padre miraba al horizonte. Y ella, con las manos sobre el regazo, sentía que ya no cabía en la historia de esa casa. 2 veces había sangrado sin llegar al final. 2 veces su cuerpo le negó la continuidad de un apellido que llevaba siglos ocupando la misma parcela de tierra y de orgullo. Las comadronas hablaban en susurros, las vecinas la evitaban con la mirada, y los hombres jóvenes del pueblo ya no preguntaban por ella. Su nombre, Catalina, comenzó a sonar como un eco maldito, como una advertencia susurrada entre las paredes frías del caserón familiar. Desde pequeña la habían preparado para ser madre, no para leer, ni para escribir, ni para entender el mundo más allá de los límites del jardín. Le enseñaron a bordar nombres de hijos no nacidos, a doblar sábanas con la promesa de futuras cunas, a sonreír cuando la tocaban sin pedir permiso. Su valor estaba en su vientre, y su vientre era ahora tierra árida. La decisión fue tomada sin consulta. Un hombre mayor, amigo de la familia, sugirió que un conocido suyo necesitaba ayuda en su finca, al pie de la montaña. No se hablaba de matrimonio, no se hablaba de amor, solo de utilidad. Su madre, con voz suave, dijo que quizás Catalina serviría para algo sin necesitar un vientre.
Ella no respondió. Ya no tenía palabras para pelear contra los pactos firmados, sin su voz. Le dieron una maleta vieja, 3 vestidos gastados y una carta que nunca le permitieron leer. En el tren, nadie la miraba, no por desprecio, sino porque era invisible, una mujer sin función, una sombra bien vestida. La estación donde bajó olía a humo y humedad. Nadie la esperaba. Caminó sola por un sendero de tierra durante horas, siguiendo las instrucciones vagas que le entregaron. El sol caía, los árboles se cerraban sobre sí mismos, y Catalina no sabía si la estaban enviando al servicio de un hombre o al olvido definitivo. Cuando por fin vio la cabaña entre los árboles, su primer pensamiento no fue de miedo, fue de descanso, como si por fin se hubiera caído del mapa donde nunca supo leer su lugar. La puerta de la cabaña estaba entreabierta, como si supiera que ella vendría sin anunciarse. Dentro no había más que una mesa de madera, una estufa apagada y una silla torcida que parecía esperar a alguien desde hacía años. No había retratos, ni flores, ni cartas sobre la repisa. Solo silencio. El tipo de silencio que no hiere, pero tampoco abraza. Catalina dejó la maleta junto a la pared y se sentó. No lloró. Había aprendido que las lágrimas no cambiaban las decisiones tomadas por otros. Miró sus manos, llenas de polvo del camino, y pensó que tal vez ese era su nuevo color. No el blanco de los corsés, ni el marfil de las perlas heredadas, sino el gris terroso de los que no esperan nada. Al anochecer, escuchó pasos, firmes, medidos. Un hombre entró sin sorpresa en los ojos. Llevaba un cesto con raíces y un pedazo de pan envuelto en tela. No preguntó quién era ella. No pareció extrañado por su presencia. Solo la miró de reojo, como se mira a un animal herido que uno no quiere espantar. Dejó el cesto sobre la mesa. Le ofreció una porción de pan y señaló el catre del rincón. Luego, sin una palabra, salió de nuevo y desapareció entre los árboles. Aquella noche, Catalina durmió por primera vez sin miedo al juicio. El colchón era duro, la manta áspera, pero no había susurros al otro lado de la pared, ni pasos controlando sus sueños, solo el crujido de la madera y el rumor lejano de un río que no conocía su nombre. Al día siguiente, cuando salió al exterior, lo vio trabajando la tierra, con los brazos desnudos, las botas enterradas en barro y la frente cubierta de sudor. No parecía necesitar compañía, pero tampoco la rechazaba. Ella se acercó sin saber si debía ofrecer ayuda o pedir instrucciones. Él le señaló una pala. Eso fue todo. Catalina tomó la herramienta, cavó junto a él, y durante horas ninguno dijo palabra. El sol subía, bajaba, y el mundo se reducía al sonido de la tierra cediendo bajo sus manos. Al mediodía, él le dio una taza de agua. Al anochecer, un cuenco de sopa. No hubo preguntas, ni órdenes, solo gestos simples, que en otro tiempo habrían parecido groseros, pero que ahora sabían a respeto. Catalina no sabía cuánto tiempo estaría allí, ni si alguna vez le permitirían volver.
Pero por primera vez, desde que su sangre fue juzgada insuficiente, sintió que no tenía que demostrar nada, que su cuerpo, aunque roto a los ojos del mundo, podía seguir sosteniendo una vida, la suya. El tercer día, Catalina abrió la puerta al amanecer y encontró un papel doblado bajo una piedra. No tenía remitente, solo una frase escrita con tinta desvaída. La tierra calla, pero siempre recuerda. No supo si era una advertencia, una despedida, o simplemente una frase olvidada en el tiempo. Ese mismo día, bajó al pueblo cercano para conseguir sal. El hombre no la acompañó. Le dio unas monedas y señaló el camino, como si confiara en que volvería, como si ya no fuera una cosa frágil que debía encerrarse. El camino serpenteaba entre colinas suaves, con arbustos que parecían manos intentando detenerla. Los aldeanos no la conocían. Sus vestidos viejos no llevaban escudos de familia ni bordados finos. Era una más entre muchas, y eso la asustaba más que cualquier insulto. Tasdale. En la tienda, la mujer que atendía la miró con ojos secos. Preguntó por qué no llevaba un anillo. Catalina respondió que no tenía marido. La mujer no sonrió. Solo le extendió la sal envuelta en papel y dijo: «Aquí, las olas no duran mucho». Al regresar, encontró la puerta abierta. Nada había sido robado, pero en el centro de la mesa, sobre la madera áspera, alguien había dejado una flor aplastada, una flor de su jardín, cortada sin cuidado, mutilada. No preguntó, no gritó, solo limpió la mesa y guardó silencio. Pero algo se movió dentro de ella. No era miedo, era el eco de un antiguo presentimiento que incluso en los lugares alejados, los juicios llegan tarde o temprano. Esa noche soñó con su madre, no como era, sino como pudo haber sido. Le hablaba desde un jardín que no conocía, mientras sembraba semillas sobre un suelo de ceniza. Le decía: lo que no florece en el cuerpo puede florecer en el alma. Catalina despertó con el cuerpo frío y las manos crispadas. Afuera, el hombre ya había encendido el fuego. Ella se acercó, pero no preguntó nada. Solo se sentó junto a él y miró el agua hervir. Las semanas siguientes se volvieron rutina. Trabajaban en silencio, comían en silencio, dormían en extremos opuestos de una casa que nunca pidió palabras. Pero dentro de Catalina, algo comenzaba a quebrarse. No era debilidad, era una grieta nueva, distinta a las de antes. Una grieta por donde entraba la luz. Una tarde, mientras recogía leña cerca del río, escuchó voces. No las reconoció. Eran ásperas, burlonas. Se escondió detrás de un roble. Vio a 3 hombres bebiendo cerca del agua. Uno de ellos hablaba de la mujer seca que ahora vivía con el ceramista del bosque. Otro se rió diciendo que las mujeres sin hijos servían para otras cosas. No supieron que ella los escuchaba. No imaginaron que sus palabras serían semillas de algo más fuerte que el miedo. Esa noche, Catalina no durmió. Lavó sus manos una y otra vez, como si pudiera borrar el veneno de los oídos. El hombre la miró,
pero no insistió. Solo le dejó, como siempre, un cuenco de sopa sobre la mesa y una manta doblada sobre la silla. Pero esa vez, ella no se sentó a comer. Se acercó a él, lo miró de frente y preguntó: ¿por qué me dejaste quedarme? Él la observó largo rato. Luego respondió: porque no pediste nada y porque no necesitabas permiso para respirar. Catalina no respondió. No supo cómo, pero esas palabras, tan simples, se quedaron adheridas a su piel como el olor de la arcilla húmeda. Por primera vez en mucho tiempo, no sintió vergüenza por su presencia, solo un peso leve, como si la historia que la perseguía comenzara a soltar los dedos. A la mañana siguiente, despertó antes que el sol, caminó hasta el borde del río con una cesta vacía. Recogió piedras suaves, ramas caídas, hojas secas. No tenía un plan, solo el deseo de construir algo que no hablara de utilidad, ni de familia, ni de redención, solo algo suyo. Pasaron los días, luego las semanas. La rutina no cambió, pero Catalina sí. Ya no contaba los amaneceres como castigos. Empezó a notar el canto de ciertos pájaros, la forma en que la niebla tocaba la madera antes de desaparecer, el sonido del agua al hervir justo antes de derramarse. Una tarde, mientras limpiaba las herramientas, encontró algo envuelto en una tela de lino. Era un peine de madera, tallado a mano, con una flor diminuta en el extremo. No había nota, ni explicación, solo aquel objeto, colocado sobre la mesa como un secreto dejado sin urgencia. Esa noche, se peinó frente al espejo por primera vez desde que fue llamada estéril. Cada hebra, desenredada, era una frase no dicha, una herida que ya no sangraba. Se vio a sí misma como no se había visto nunca. No hermosa, no curada, pero viva. Poco después, llegó el primer invierno. El frío era distinto allí. No cortaba como el desprecio. No helaba como las palabras vacías. Solo recordaba que todo, incluso la tierra más fértil, necesita detenerse para seguir creciendo. Una mañana, Catalina encontró al hombre observando el horno apagado. Tenía en la mano un pedazo de barro seco, quebrado por la escarcha de la noche. Al verla, dijo: ¿el barro también sangra antes de volverse arte? No fue una metáfora, fue un espejo. Catalina no pidió explicaciones, solo se sentó junto a él y comenzó a triturar la arcilla vieja, a mezclarla con agua, a revivirla con sus dedos, como quien revive algo más que tierra. Ese fue el día en que comprendió que no había sido enviada allí para servir. Había sido apartada para aprender a existir fuera del molde, y que a veces el exilio no es castigo, es el único camino hacia uno mismo. El encuentro no ocurrió un día preciso. No fue como en las novelas, donde las miradas se cruzan y todo cambia. Aquí fue distinto. Fue en la lentitud, en la repetición de los gestos, en el roce involuntario de las manos al pasar la leña, en la manera en que él dejaba los objetos donde ella pudiera encontrarlos sin tener que pedirlos. Catalina no sabía su edad exacta, ni su historia,
Solo sabía que cada mañana se despertaba antes que ella, que sus pasos eran pesados, pero constantes, que nunca la miraba con pena ni deseo, solo con presencia, como si entenderla no fuera necesario para respetarla. Una tarde, mientras moldeaban arcilla en el patio trasero, Catalina dejó caer un cuenco recién formado. Se quebró en pedazos irregulares. Ella se agachó con rapidez, frustrada, pero él no la reprendió. Se arrodilló junto a ella, recogió un fragmento y lo sostuvo frente a la luz. La forma rota proyectaba una sombra hermosa, imperfecta. Luego dijo algo que no olvidaría: algunas cosas solo encuentran su forma cuando se quiebran. No la miró al decirlo. No esperaba respuesta. Se levantó y volvió al trabajo como si esa frase no hubiera abierto una grieta en el aire. Catalina, en cambio, se quedó un momento más con los pedazos. No pensó en arreglarlos, ni en esconderlos. Solo los contempló. Por primera vez en su vida, no sintió vergüenza de lo que no pudo sostener. Esa noche, se sentaron juntos cerca del horno encendido. El calor les llegaba en ráfagas, y entre el chisporroteo de la leña, Catalina se atrevió a hablar. «¿Siempre has vivido aquí?». Él tardó en responder. «Desde que dejé de buscar otro lugar». Ella no preguntó más. No hacía falta. Había algo en su voz que cerraba puertas con delicadeza. Al día siguiente, Catalina notó que él había colocado una pequeña maceta junto a la ventana. Dentro, un tallo delgado buscaba la luz. No tenía flores, ni nombre, pero estaba vivo. Durante los días siguientes, trabajaron en silencio, pero ya no era un silencio vacío. Era uno lleno de lo que no sabían nombrar. Compartían pan, fuego y a veces una mirada fugaz que duraba menos que un suspiro, pero dejaba una huella. Una noche, mientras recogían los utensilios después de la cena, Catalina tropezó con una silla, cayó al suelo y soltó una risa breve, inesperada. Él se acercó, le ofreció la mano, y al tocarla, sus dedos temblaron apenas, como si no recordaran cuándo fue la última vez que otro cuerpo les respondió sin miedo. No hablaron de eso, no repitieron el gesto, pero algo había cambiado. Desde entonces, cuando él pasaba junto a ella, dejaba una pequeña distancia, no por rechazo, sino por respeto, por temor a quebrar algo que recién empezaba a nacer. Y Catalina, por primera vez, no deseaba respuestas, solo deseaba permanecer, ser parte de ese silencio compartido, de esa rutina sin promesas, pero con presencia. Porque a veces, lo más cercano a un encuentro no es una declaración, es el saber que alguien ha aprendido a no romper tu espacio, ni siquiera con amor. Un día, la lluvia cayó sin previo aviso. Era una de esas lluvias, lentas pero constantes, que no golpean, sino que disuelven los contornos. Catalina y el hombre estaban recogiendo ramas secas cuando el cielo se cerró por completo. Corrieron hacia un cobertizo pequeño, apenas cubierto por una techumbre de zinc oxidado. Estaban empapados. El agua les corría por el cuello, por las muñecas, por las pestañas.
Durante varios minutos no dijeron nada. Escuchaban el tamborileo sobre el techo y el crujido de la madera húmeda. Sus cuerpos estaban cerca, pero no se tocaban. El frío les erizaba la piel. Catalina tiritaba, no solo por la temperatura, sino por la intensidad de la cercanía. Él le ofreció su chaqueta mojada. Ella la aceptó sin palabras. Se la puso encima como si fuera un escudo invisible. Por dentro, olía a barro cocido y a madera quemada. En ese refugio improvisado, por primera vez, él le habló sin responder a una pregunta. Cuando era niño, pensaba que el barro era solo suciedad, algo que debía evitar, hasta que vi a mi madre moldearlo con sus manos y transformarlo en algo que podía sostener agua, fuego, incluso palabras. Desde entonces, lo respeto. Catalina no sabía qué decir, así que no dijo nada, pero sus ojos brillaban con una comprensión que no necesitaba traducción. La lluvia siguió cayendo durante horas. Se quedaron allí, sin moverse mucho. A veces él dibujaba líneas en el suelo con un palo. A veces ella leía los gestos de sus dedos como si fueran un lenguaje antiguo. Compartieron un trozo de pan húmedo y algunas pasas arrugadas. No sabían que esa tarde, silenciosa y anodina para el mundo, se volvería un punto de inflexión. Cuando finalmente escampó, caminaron juntos hacia la cabaña. El barro les cubría los tobillos. Los pies se les hundían, pero no se quejaban. Cada paso era una especie de pacto silencioso, un acuerdo de no nombrar lo que estaba creciendo entre ellos, pero de seguir alimentándolo con actos mínimos. Esa noche, Catalina sacó una manta y la colocó cerca del fuego. Él la miró desde la mesa. Ella no le pidió que se sentara. Solo puso una taza de té frente a la otra silla. Él se acercó, se sentó, bebieron sin hablar. Y en ese acto tan simple, tan humano, algo floreció en la grieta donde antes solo habitaba la soledad. Cuando el invierno comenzó a ceder y los primeros brotes asomaron entre la escarcha, Catalina ya no era la misma mujer que llegó con la maleta enmudecida por la vergüenza. Sus manos, antes finas y decoradas por anillos heredados, ahora estaban agrietadas por la tierra, por el agua fría, por el fuego, pero también por algo más, la voluntad. La rutina ya no era una condena. Se había convertido en un lenguaje compartido. Él no le decía lo que debía hacer, pero siempre dejaba sobre la mesa una herramienta, una semilla, una vasija sin terminar, como quien invita, no como quien ordena. Catalina respondía sin palabras, regaba el huerto, limpiaba las herramientas, ponía leña al horno, y cuando terminaban, se sentaban en la entrada, viendo el humo subir hasta tocar el cielo opaco. Una tarde, mientras recolectaban hierbas silvestres, Catalina vio una planta que no reconocía. Tenía hojas pequeñas, de color rojo oscuro. Le preguntó si era venenosa. Él se agachó, la tomó entre los dedos y respondió que no, pero que había que saber cómo usarla. Luego, añadió, «No todo lo que sangra daña». Esa frase quedó colgando en el aire. Catalina la repitió en su mente durante días, como una plegaria nueva. Empezó a comprender
que sus heridas no eran solo cicatrices, eran también señales, mapas, testigos de que había caminado por terrenos difíciles y seguía de pie. Poco a poco, empezó a moldear vasijas por su cuenta, no las más perfectas, pero sí las más honestas. En cada una dejaba una parte de sí, un recuerdo, una lágrima seca, una pregunta sin respuesta. Él las miraba con atención, pero nunca criticaba, solo un leve asentimiento con la cabeza, como si entendiera que esas formas torcidas eran más sagradas que cualquier simetría. Una noche, mientras limpiaban el espacio de trabajo, Catalina se cortó un dedo con un filo escondido en la madera. La sangre brotó rápida, roja y tibia. Él fue por un paño, se lo envolvió con delicadeza y, por primera vez, sostuvo su mano sin apuro. No por necesidad, no por urgencia, solo por estar allí. En ese contacto, algo tembló. No fue pasión, fue presencia absoluta. Catalina no retiró la mano. Lo miró, y en sus ojos vio la imagen que siempre temió no volver a reconocer, la de una mujer entera. Después de ese gesto, no se dijeron nada durante días, pero la atmósfera había cambiado. Ya no era necesario disimular la atención. Cuando él pasaba cerca, Catalina no apartaba la mirada. Cuando ella se agachaba a recoger leña, él esperaba a que se incorporara, no como una cortesía, sino como una forma de acompañarla incluso en el silencio. Una madrugada, un llanto rompió la quietud del bosque. No era un animal, era humano, agudo, desesperado. Catalina se incorporó con el corazón encogido. Él también había escuchado. Tomó una linterna, ella una manta, y caminaron sin decir nada hacia el sonido que partía la noche como un cuchillo. Lo encontraron junto a la valla, envuelto en trapos húmedos, un bebé recién nacido, abandonado. Catalina se arrodilló sin pensar. Lo tomó con manos temblorosas. Estaba frío, pero vivo. Su llanto era una súplica sin palabras. Él no dijo nada, solo se quitó la chaqueta y la envolvió con cuidado alrededor del pequeño cuerpo. Volvieron a la cabaña sin discutir. Encendieron el fuego, calentaron agua, buscaron un frasco olvidado de miel. Catalina acunó al niño toda la noche. No lloró, solo lo sostuvo como si su vida entera hubiera estado esperando ese instante. Cuando el sol asomó tímido, él le trajo una manta más gruesa. La dejó junto al catre y dijo, con voz baja, «No nació de ti, pero si lo amas, renacerás tú». Catalina no respondió. No podía. Solo acercó al niño a su pecho y lo abrazó como si allí pudiera ocultarlo del mundo. Los días siguientes fueron una mezcla de ternura y miedo. El niño, al que ella llamó vida, dormía en una canasta improvisada junto al fuego. Catalina no sabía cómo ser madre. Su cuerpo no producía leche. Sus brazos eran inexpertos, pero sus ojos aprendían rápido. Y su corazón, ese parecía haber nacido de nuevo. Él no preguntó por qué no lo entregaban. No sugirió qué hacer. Solo apareció cada mañana con algo útil, un frasco limpio, una rama para mecer la canasta, una canción
casi olvidada. En ese hogar de barro, ceniza y silencio, 3 personas aprendían a hacer algo nuevo. Catalina ya no se sentía estéril, no por milagro, no por redención, sino porque, por primera vez, lo que brotaba de ella no era juicio, ni culpa, ni vacío, era calor. El rumor llegó como todo en los pueblos pequeños, sin previo aviso, pero con la certeza de una tormenta que no necesita ser vista para saberse cerca. Catalina supo que su familia se había enterado del niño, no porque alguien lo dijera con claridad, sino porque una tarde, entre las ramas del sendero, encontró una cinta con el escudo de su apellido atada a una rama baja. Era un mensaje, no una bienvenida, sino una advertencia. Tish. 2 días después, la vio. Su madre, de pie, junto al cerco de madera, vestida con la misma sobriedad con la que la despidió. A su lado, una hermana menor que no había visto en años. Venían sin equipaje, solo con miradas que llevaban el peso de las palabras que nadie se atrevía a pronunciar. Catalina no corrió a su encuentro, tampoco las dejó esperando. Abrió la puerta y les ofreció té. Preparó pan con mermelada y puso sobre la mesa una vajilla de barro que había moldeado con sus propias manos. El niño dormía en la canasta, ajeno a la tensión que llenaba el aire. Su madre lo miró sin acercarse. Su hermana, en cambio, se inclinó con curiosidad. Luego preguntó si era hijo suyo. Catalina no alzó la voz, ni siquiera levantó la mirada. Solo respondió con una calma que venía de otro lugar. No lo parí, pero me hizo madre igual. Nadie dijo nada durante unos segundos. El tipo de silencio que no busca respuestas, sino un escape. Su madre bebió un sorbo de té y comentó que el barro era tosco, pero cálido. Su hermana se despidió con un gesto tímido y salieron por donde habían llegado. Catalina no lloró, no sintió furia ni alivio, solo una paz extraña, densa como la arcilla húmeda antes de tomar forma. Volvió a su rutina, alimentó al niño, limpiaron el horno. Esa noche, cuando él regresó con leña, ella le dijo simplemente: «Vinieron, no se quedaron». Él no preguntó más, solo asintió, como quien entiende que algunas visitas solo sirven para confirmar que el hogar ya no está donde una vez se pensó. Esa madrugada, Catalina escribió en un cuenco aún blando con la punta de un palo. No escribió un nombre, ni una fecha, solo una frase. A veces la raíz no nace de la sangre, sino del barro que uno elige cuidar. Pasaron los días, luego las estaciones, y con cada luna nueva, la casa se llenaba menos de silencio y más de sentido. Vida aprendía a gatear entre los montones de arcilla, a reír con el crujido de las ramas, a dormirse escuchando el sonido del horno al enfriarse. Catalina ya no necesitaba que nadie la llamara madre. Lo era en la forma en que sostenía la cucharita de madera, en el cuidado con que doblaba las mantas, en la canción inventada que murmuraba mientras lavaba los trapos al borde del río. Era madre
no por haber dado a luz, sino por haber elegido amar sin exigir retorno. Una tarde, mientras Vida dormía y el sol se filtraba por la rendija del tejado, Catalina se sentó junto a él. El hombre que había sido sombra y ahora era raíz, no lo miró, solo habló. No sé si alguna vez volverán por mí, pero si lo hacen, no me encontrarán. Él no preguntó a qué se refería, solo tomó un trozo de barro, se lo entregó y dijo: entonces moldea algo nuevo, para que sepan que ya no eres la misma. Ella lo hizo, esa misma noche, una vasija sin simetría, con una abertura en espiral y una base que parecía un latido. En su interior, escribió con la yema del dedo una sola palabra: elegida. Cuando se la mostró al día siguiente, él no la elogió, solo la sostuvo con ambas manos, como se sostiene algo sagrado, y luego, con un hilo de voz que parecía venir de una herida vieja, dijo: yo tampoco fui elegido nunca, pero aquí, contigo, dejé de huir. Se miraron por un largo instante. No hubo lágrimas, ni abrazos, solo la certeza compartida de que eran dos seres rotos que ya no buscaban reparación, sino verdad. Desde ese día, comenzaron a escribir con barro, no con tinta, no con papel, vasijas pequeñas donde registraban frases, recuerdos, sueños. Las enterraban en distintos rincones del bosque, como semillas de una historia que solo el tiempo sabría leer. Los niños del pueblo comenzaron a llegar primero de a uno. Una niña con las mejillas manchadas de moras, un niño que nunca hablaba, pero siempre miraba con atención. Catalina los recibía sin instrucciones, sin reglas. Solo les ofrecía un trozo de pan, un cuenco con agua tibia y un pedazo de barro. Pronto, el patio se llenó de manos pequeñas moldeando figuras torcidas, rostros sin ojos, animales con más patas de las necesarias. Catalina los guiaba sin corregir, les mostraba cómo amasar con la palma, cómo sentir la humedad justa, cómo dejar secar sin apuro. Los llamaban desde entonces la madre del barro, no por edad, ni por linaje, sino por cómo enseñaba a crear sin miedo al error. Vida caminaba entre ellos como un brote entre hojas viejas. A veces se dormía sobre los muslos de Catalina. A veces entregaba flores secas como si fueran monedas antiguas. Él construyó una estantería de madera para las piezas que no se querían llevar. Allí descansaban vasijas con palabras grabadas, tazones con fechas, figuras que solo ellos entendían. Era un altar sin religión, solo memoria. Isquiel. Una noche de lluvia. Vida se acercó a Catalina con una pregunta que no vino del aire, sino del silencio acumulado. «Soy tu hija». Catalina no respondió de inmediato. Lo abrazó, lo sostuvo contra su pecho, como aquella primera vez, cuando aún temía que no sabría cómo amar. Luego, con voz suave, dijo: «Eres todo lo que nadie supo que yo podía dar». No hubo más preguntas, solo un largo suspiro que cerró la herida, sin necesidad de puntos. Catalina comenzó a escribir un diario,
no con palabras, sino con tierra cocida. Cada página era una losa fina donde tallaba una frase breve y colocaba un mechón del cabello de vida. Las guardaba en una caja de madera bajo el suelo de la cabaña, como quien entierra constelaciones para que un día alguien las desentierre y entienda. Con los años, el jardín floreció como si la tierra hubiera estado esperando siglos por esas manos. Catalina no sembraba por estética, sembraba para agradecer. Cada flor era un gesto de perdón, cada raíz un recuerdo que ya no dolía. Las niñas del pueblo traían semillas sin nombre y las enterraban como secretos. Los niños pintaban piedras con pigmentos naturales y las dejaban a los pies de los árboles. Todo era ofrenda. Y sí, Vida creció sin miedo al silencio. Sabía que las palabras eran importantes, pero también lo era lo que se hacía sin decir. Aprendió a modelar barro antes que a leer antes que a cuestionar sin herir. Nunca preguntó por su origen otra vez. Nunca necesitó una historia que lo justificara. Catalina envejeció sin sentirse vieja, solo más liviana, más tierra que carne, más raíz que sombra. A veces se quedaba quieta al atardecer, viendo a Vida enseñar a los más pequeños cómo sostener una vasija sin romperla. Entonces sonreía, no porque todo hubiera salido bien, sino porque ya no importaba lo que salió mal. Un día, sin avisar, dejó de moldear, se sentó frente al horno aún tibio, sostuvo entre las manos una figura pequeña, imperfecta, y la colocó sobre la repisa más alta. Luego salió al jardín, se arrodilló junto al primer árbol que había plantado y escribió con un palito sobre la tierra húmeda. No era madre, no tenía vientre, pero en sus manos crecieron raíces que no pedían sangre, solo verdad. Si llegaste hasta aquí, si algo en esta historia tocó una parte tuya que pensabas olvidada, entonces quédate. Porque la última mirada no es solo una historia, es un eco de todas aquellas voces que el mundo decidió callar. Suscríbete, comparte y ayúdanos a seguir desenterrando memorias que merecen florecer.